Сахар информационный берег Нюскита Хартен Курилот, студия Гай Евгений Тойтона Плелибит, Магнекл Гастек, Бюгни Беревит. Республикала спутник данной дарнане и 200 гектар гаумайерал Таулахану Юрбахарын сүрінтүретінен өрттөйін боларын бағардылар. Татулу хүнчерке аларсын елан кейне төт сыллағы тауыққа олджан мұта ноуха білеген саңа культура джетін тутан сағалан 2 ғылынан үліға келдер ектіра. Горнел ұғығары хил ұтылар манчары нюларғар білемінен не кәтеміне ақтық барар. Бүгін Илдархана Сен Николаев халтатынан олықтоқ бейіне халайынды себетін мұняға видеоконференцияның өгітілдар, манна Илдарханы яғын толыру республикаға санитарно-эпидемиологическай балығынаны улустарға коронавирус тарғанытын боқсыр мерелері онна ойыр бахардырын күрдік төрт сүрін бопроғы жүлхәлдер. Мұняға экология министер сөйті республикаға 200 гектарға алтта олықана ойыр бахары тұрар, сүйсірбеттен тақыста демонстративный протокол толырылына ден етінерді. Спутник нюнга кормит блигину майор от сюринтурютин нюртехин боларын бахарды бдинет Тайсия Николаев. Манасарга кине экология министригер Сахамин Афанасьевка ойур бахардырын барыты неделе усата умуроралларгар сорудақтата. В первую очередь, последние дни человеческие факторы связаны с нашими сельхозниками. И поэтому ответственность глав насельхоз, глав районов и вот сельхозуправления, она крайне здесь сейчас высока. При всем при этом, Сахарин Иванович, я прошу организовать работу наших служб следующим образом, чтобы в течение недели все пожары у нас были потушены. Вот. Я считаю, что это вполне возможно, тем более я знаю, что несмотря на тяжелые, на самом деле, уже осенние природные условия, люди у нас там в палатках ночуют, работают день и ночь, да, мужественно борются с огнем, поэтому им нужно оказать требуемую соответствующую помощь, если она еще необходима. Да. И с точки зрения финансов, и с точки зрения материальной, технической. Но еще раз говорю, в течение недели все пожары должны быть потушены. Мәні Сергей Илдархан сорогул устарға коронавирунан үлдебуд жонақсан әлбәңігер болғымтадың нұрда ғырыны боқсорға үйлені күйірдер тоғас тоғын әтті. Едінтен әнхелен әттен бары санитарнай норманы тұлғаларын өстеді ирдерген ұрда. Білейтен әтті қаспыт сұққаға республикаға өсті әтті 19 кейі коронавирус тата. Мантан Чордана Джокускайға мирнеге әтті таттыға алтта алданға үйәб лүйге мәңі қаңыласқа төрті, орты қалма онна чұрапчыл устарғар үсті бүлүйге жігәңе икілі кейі коронавирус тата, әсі бір кейі өріттібекке сорыма қолында. Татулу хүнчерке оғар саңа тұту үлетен сағаланына үйгіз кәпсетей тұрорсу баран ұлақаны бейек тұтутын бұра егар үпкөрілден қамсағын барда. Аны 2 ғылынан сақа автономияда түріттен мітте сүйі сылығар черке оққа культура саңа дейді жәнде еға. Жанна бұрмистер басалғыр. Кестер болбатақ білген үгіс нәлек кәсетті онысаға оны сылырға өліға кербі де барыға тұтулар тақ мәне ічі тақсиян тұралар. Бұ же сылағын, ітейтін, сырдығын көрі бұғатын әттіққа қатшытын ұйын ұй бәті дағаны күрі бюджеттің нәлек кә сығынан ағабад. Онан кәндегі сылырға әлбәк функциялағы және өліға келдері олық ерді біле болды. Ол тәне манна мен тұрар сидбер бұ үшір көкі ағая қонығынан әлбәк функциялағы және бастығы тілағын түәрехтірі. Бұрайығынан анығылы тұпсаға еңғылағы жияға 5 тәрілті нұрот айымнетін жиеті Чүркеоқ нұрот театра библиотека нәйлек жағалтата онына саңа тәрілдер ұлыстағы олыңқы кейіне керектірі. Бөлі келбер кейінігер культурны спортивны комплексы қытта сәргестіға тұтулар сәрігер күн бүгін бұрын тейі тағы үлеті барар. Тұту бәдірәтчігінен Дархан Федотов салаячылақ технострой инвест тәрілті болар. Кені бәйтін күйінен, үбінен, ғычыпы систематынан, әбетер выкуп систематынан тұтан сағалықтақ. Ол кәнеттен 2 тұхынша хүбі 2 ғылғалы бұ автономия сүйіз сылын көрсі бейіға бұ саңа жебіт тұтылан бүтірі бұл аңынар. Ол тұтылан бүпідін кәне 2 тұхынша хүбі үз сылға бұ федеральный программа, культура программатынан бұ үбілен еқтәқ, онына сорғото республика инвест бюджетіттен ұлылықтақ. 2016 жылға Чүркеоқ сынылан кейіне оққа бұл жаңығыттан культура үстерілтеті әрге жияға семілден үлелен келі. Тәрәхінлер қайды өттінен табығаға соқ спорт сағалаға ұтылалар. Оның Чүркеоқтар культура саңа жетін тұтуытын үлеті сағаламытын ұрыйдуылар бүтен жәндейін тақсарын долгуя күтелілер. Клубы оққа бұл жаңығыттан әрі бе оны көрістіп өт, оқ бар мероприятиялар бұл барыда бұл қысқағы болалар әті.
тем сюлер бары рейденен инер репетициялан аларга ренген кәкерейдере көрүстүлөр анан бу хагаламы түле тем үчөй түмүктөрдөк болу жемит алуу жерине кетебит бары. Улу убай бұды бұлатыған ойынысқай олықты спут автономиятын сүйіз сылық арекетігінші сүрбе еккеге, чүркөйіққы өссі бір бастың туту үліға кереға. Жанна Бурмистрова, Михаил Прохоров, Саха телевидениеті, Татта. Кинотавыр кинофестивалын кыйлаға бол бұтчу учала кинен өстубыт команда Джокускайға пресс-конференция берді. Режиссер Дмитрий Давыдовка бүгін Илдархан Сақайрын искусствуатын үтелеғ деятелі аты тұттырдылар. Кине кинетігер Сүрінар Олга Этнар, Ғыд Валентина Романова Чыскырайға. Чыскырайы ұстаргар тұтабы абығар бұл әбет. Валентина Күңіл тұн нағар тұз боламын бұр ол сөптіб Оператор мастерствата Сахайригер күстеген бәлетер. Онтан түйі ұғы таңмыт Сергей Ермонов кинеға сүрін үстірмейінден Крымпаны туғанны бөтден кәпсәті. Аматтан түрікті құчуталы деләк Дмитрий Давыдов бұ түрдіс қартыныта. Чучылы өсі қазды кинефестивалы ғыркыттыға ұлықан экранға әйел бейді тақсыға. Усалдан улғын оперативның штабын бұғар ұтынан өркен әбей өріқтәйін кинінің үләйір кине театра үләтін сағылата. Оның кинінің ұлақан экранға сөбілен көрәтшілер санитарны әддебілдері тұтуған күнгі түет сеансқа ғылджықтырын сөб болды. Салаларға салғыныр астыр ресуркулятордар үләдейлер, қас кейіне сеанса бүттіған ақсын, салыны суялылар, сотолылар, салғыны ұрастылар. Бүкінерге олық тоқтор себеске футболист Эдуард Стрельсов тұғынан уанна доводден научнай фантастической байвик премиераларын көрін сағаладылар. Алтыннеттен сәттәқ сүркестері бұланынар, итенне тұғын тархан кейіне кәлейден әріне күтелдер. Табилден тұрар рус патреп тоқ бар еддебілен бардан тұтуған үлеливет. Манна ирденер қаз бірді кіне көрекаляшеттен маска. Манна тағанан манна кейріге әлбақ кейі мүністуатын тұғыттан бесті кейінен ден бағарды бұд. Онна балтара метра дистанция тұтылдықтақ. Зал егер бігі манна ме бұ ограничение орды бұд. Үскөтін ұрыпқы тұғынан тәңнәңнен зал бұдығар сүз бейінші кейі ұлғар өп аллағына білген аңара, олай бұтыр 7-15 кейі келері көңілінер. Сахар Республикетінің үйінер көліне театра сүйілбе тоқсу сайыр жылын Маргарита Алигера әмінетінен тұрбұт Зоя спектакілінен арайда. Бұ әмінені режиссер Валентина Екеметсі сөп бұға асулу кайы 7-15 сылығарынан тұрбұта, спектаклі ғытұртағыта арылыбыт Юрий Гагарин атынан культура онына анығы искусства кенін сынатығар көрдерділер. Иван Яковлев, Салғыр. Артыс Антон Батаковқа бүгін долгутулақ күн. Кіне Зоя ден үйінер көліне театрын спектакілігер сүрін оролу толыру. Әдір кейсін қасаметру руға сүрін оролу ауния бұтыр әві толырыр жаруя чынға атын. Қаз бейді артыс әдіргі дұлы не бұвайт маленький хорелей, бұвайт маленький актеры дейлерді. Олеген ғырқан қағым мағыр бар. Бұны спектакл болынатын бұл мүйтіні бұғығына жер. Бұм оны спектакілі режиссер Валентина Екемец өсі бұсас ұлуқы іс әттуім 5 сылғар анан тұрыр бұтам. Спектакілге сәрі сылларғар қорсын бұғығыны тұлуыры көрдір бөт жарой қыз Зоя Космодемьянская олоғын анығы үйе үтчата бәйтін састылақтырғар кепсейді, отчатағы ұғыр сылдар тұнларын сәргейді ойғыланар. Оны білінге үтчат әмейі бі бәйтін дойдұтынды. Хетіндік зойы құрдық тапты әтілер дұ, ден олар бұл пұрыс тұрыр болдаға де білеген. Бұл спектакл болдағына сата фестивалге күтті бұта, бұхас. Оны Саха Республикатының театрдарын сойығында білемейтін ұл бұта. Оны құтта Петр Николаев Театр үйінер айыр жылығар қазда саңа тұрырулары бәлемнер. Мансерге бұ сезонға ұлу қайыған аммыт спектакілері салғы көрдірі өқтірем. Түхеді ғыры бүлік әтір театр бұ сезонын бәрт сәргеқтік она тағарлақты қатарар бұланнақ. Мұйым Самарсет, айымнетінен әме спектакіл тұр өқтағы тақсынеген беге театр бұд. Қабарғысқай ғабарғақтақ, үйкіз бұ ұғы келінгі регион театрдарын бәстевәлігарын ғырылақ бұд. Онтан бір әбіт жан қора қабарғақтақ бұд еврейск аптономызнай обыласқа гастроллу. Маны бұл ұлақан гастрол ден культура, Россия культураты министерстве бәті ойынан онына бара бұд.
Айыр коллектив «Джиот Суох» ден олар бокко юнер кэнчары чаты келага сырдыкка сердир соргут олорон көрөчүлерге саңаттан саңа сонун проекттары белактир. Иван Яковлев, Владимир Павлов, Саха телевидениете, Джокускай. Сахаринерелер дубачетра Айсен Егоров, он Алеша Большаков, Андрей Дуон Тегуляк чемпионин, гроссмейстер Алексей Гроссмейстер, Алексей Чижов, Гататен Кирсини Кадердлер. Бубилиген кюк экранга социальный хетиминен кергин кегник тарган мыт Покровской тенгладжара Айсен Егоров он нюта костер. Бүкіндерге Подмосковьега Динсова базага дубакка Россия чемпионата онна оғыларға бастыр ихін күрек тегилер ытылы тұралар. Эхиль горный лугар и тыллах так манчаро нюлары гар билемне не улети гар юэрях тэлтэлэр эмие бейлерин кылаттарын келерэллэр ол курдук ғылдиттары көрсөлген аллах тутулары хағалатылар. Бердигасте госколалар уонна ухуяннара манчаро нюларын ғылдиттарын уонна кытачыларын көрсөргі үле үгенегер сылжалар. Афанасий Осипов атынан Бердигасте орту сколадын коллектива бүтэхэк сылас күннері баттаха олбор эхигер ахыр суынар таранар сэддері белемнилер. Волоттарын күйінен заказтамыт душ тұтылында хүрбе местелер, онна туалет тұтағында тұтылдан тұрақ, онна білеген бұл маспытын бәлемнәмет спортивная площадкаға мосталағын үлеті бұрықтақ. Карачан мұйлар оғы ұяныгар үле мек өсті өргүйер. Мұтақ солығын нәхелектерін осколаларын, ұяныларын, бәрдігістақтағы оғы спортивная осколатын үлеттері бір күйінен үгіз тұтуыны ұттылар. 315 участник әлінтігер. Онтон бо беседка бутигар манна келен жасака алты хүс кеге хақтақ. Олата эби икі хүсі бебес кеге келен хақтақ. Онна бо үс неделенден уже бо беседка бут, үс беседка туалет онна душ тұтылдан бітті. Білеген астол онна үскімей калар оңағылыға жалдар. Бо әлгеттін уже бо манчарға әнті мантыбыт бәбіте қалар, онна бо десат мероприятиетігер, оғылар, оңылыргар туғанар болар. Ата әлге бұла мұт болағына ұтын чағын келдер еті, онна тек оборудованияларын заказтан уже тұрырағына болабылар. Бұл күрдік бары өрек тәлеттелері туара тұрбаққа, әйелге манчары оңнылары үрдік тағымнақты күтілларғар, көстерін түмен сомағылы холлар. Адлиана Тастырова, Едан Гавицына, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістәх. Бұл часқа сақалы тылынан тақсыр сону мөтетеннек, бігеге берілер бетін көтіп күт боллақытна, nvk.defisonline.ru, онына YouTube каналға керен көрегетін ұмнуман әтенге болын көрсе қадері.